Vulani nina, uMchunu uphosa lomthetho. Awunduni, angiboni lutho. Ngiyasola bawukhile lo mnyango. Bakhona la ngaphandle. Sho kanje? Makunjalo-ke sawuphula lo mnyango. Angizwa. Ngoba la ngifike uthilini. Angithi nakuya. Singena ngawo wonke amandla ethu. Woza. Sengilungile nje. Silungile. Sengilunga impela. One. Two. Ha. Bahlasele! Ngena phakathi. Khabaze. Kuqhubekani la, ha? Nifuye inswelaboya la. Inswelaboya Macingwane. Ukuthathaphi lokho? Macingwane, ubani wakuswela boya la? Shut up wena loqadolo lona. Angithi yizo lezi ezihamba ngale moto yokobiwe emile ngaphandle emnyango. Akunjalo? Khabaze. Lezi zinto ziyabonakala ukuthi ezokuntshontsha. Lokhu kwebiwe. Nalokhu. Nalokhu kuyabonakala ukuthi kwebiwe. Ha? Nalento iyabonakala nje ukuntshontsha. Konke lokhu kwebiwe. Kuyabonakala. Ha? Nithini kulokho? Nithini? Manje ubani lo? WeMacingwane. Awuthi ngitshele kahle, ulalele kahle futhi uzwe. Akho sigebengu la. Akho lutho otshontshiwe futhi la. Uyambona kumfana loya? Umshana wami, uNsizwa. Uvakashile futhi wama nentombi yakhe. Uyangizwa? As far as I'm concerned, Mchunu, mandicacise kuloo ndawo. Lo ngucousin wam, uSweet Roses. Usindwendwele naye apha ehostel eroom 8 block C. Hey wena makhoba. Hey! Uzo. Wemadoda, nesibindi, he? Isibindi sokubiza igebengu ukuthi abashana. Ha? Shilwa. Ziyabonakala lezi zinto ukuthi akubona abashana, igebengu lezi zinto. Ciao. Nesibindi madoda, isibindi. He? Uxolo baba. Who do you call isigebengu? Unabufakazi balokho? Do you know ukuthi sine right yokunivulela icase for ukusibiza ngezigebengu? Singanibophisa, we can sue you. Habi, wentombazana ndini. Uke wabonapha abasesha abakhulu abanjengathi beboshwa. Akwazi thina siyabopha siboshiswa, eh? Yela baba, isidala leso. No one is above the law these days. Wensizwa. Awukhombise lamadoda ubufakazi bokuthi yonke lento la endlini nale moto lapha phandle kokwakho. Njengoba nathi kwasikhombisa kule computer yakho. Sure Goops. Yes, ubenzele nama print out please Nsi. Sure baby. Nabufakazi baba. WeMacingwane. Hayibo, angifundile mina. Kodwa hayi, umshana wami isifundiso. Hayi madoda, yabona uMchunu usisiciko sembiza, ucikekile. Ye mfala, o bolela hore ke tshenya sebaubau e le sefaufau. Yewena mfazi ndini. Ubiza bani ngesimama, ha? Ubiza bani kanjalo? Ha? Ngijola kabi, ha? Yewena shawo. Bukhuza lo mzala wakho. Uhlekani wena? Ha? Let him go. Umkhulu ibhasi. Madoda, hey hey hey, kulo ngazalwa angaze ngayibona into enje. Imoto yangigilela umkhuba. Ngathi ngizedlulela nje, yabe isishilo. Yathi we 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 we. Ngadla phansi. Hawu hawu Sibeko udlula nje. Kusencane lokho. Ngithe ngisabuka wayeseqhamukile umnikazi wayo lo isigebengu. Yathula imoto tu. Ngithe ngisabhekile futhi. Vale kuyani uphahla lwemoto. Kungenamuntu emotweni. Wesibeko, uyazi mina angiyikholwa yonke lento oyishoyo. Mina into engingakwelula ngayo Sibeko ukuthi nje wena yehlukana nomona. Kungenzeka ukuthi le moto okhuluma ngayo eyomunye nje umuntu omaziyo nawe. Umuntu engimaziyo. Umuntu engimaziyo noma umuntu engingamazi. Futhi okunye uma ngicabanga ngathi zibo hayi zintshontshile ziyebile ya ziyebile. Wesibeko unomona Sibeko uyezwa? Uyazi lezi ngane ezincane Sibeko ziyayithanda izinto ezinhle. Uyazwa? Futhi ezidulayo. Manje uma uqhubeka nezinkulumo ezinjena wena uzongena enkingeni ugcina uboshiwe.